Ij aikuj jeḷā. Ij aikuj jorrāān Irooj. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nōbar eok Jisōs. Nōbar eok Jisōs. Nōbar eok Jisōs. Edein ippān doon, edein ippān doon. Jekōṇaan bwe aolep ren iiō jet im kwōjarjar. Jekōṇaan bwe aolep ren eñjake, eñjake. Hallelujah. Nōbar eok, nōbar eok. Hallelujah, hallelujah. Nōbar eok, nōbar eok, nōbar eok, nōbar eok, nōbar eok. Nōbar eok Jisōs, nōbar eok. Nōbar eok etaṃ Jisōs. Nōbar eok etaṃ Jisōs. Nōbar eok etaṃ Jisōs. Hallelujah. Nōbar eok etaṃ Jisōs. Nōbar eok etaṃ Jisōs. Nōbar eok etaṃ Jisōs. Hallelujah. Nōbar eok etaṃ Jisōs. Nōbar eok etaṃ Jisōs. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nōbar eok Jisōs. Hallelujah, hallelujah. Āinwōt eṃṃan ad pād ilo Jetōb in. Hallelujah, hallelujah. Jekōṇaan wōt blow ippān Jetōb in. Jisōs, koṃṃool kōn armej rein aṃ. Meñe kwōj reitok ilo am iiet Irooj, kwōjeḷā ta eo eddo ilo būruōm Irooj. Kōmij tōmak eok ke kwōnaaj bōktok elōñ am Irooj. Ijoko otemjej ilo kuḷab ko me rej bar reṃṃan Irooj. Ij kajjitōk kōn kajoor eo an Jetōb Kwōjarjar bwe en cancel e ṃakūt ko an ri nana eo. Kōṃṃan bwe armej ro otemjej ejjeḷọk jikin aer jar ren itok Irooj. Jekdọọn jouj ta eo ren tōl ñan e. Men eo ren eḷḷā jān men kein renana rej waḷọk ñan er. Kōm kōṇaan bwe kwōn kiili aolepen kuḷab kein renana. Hallelujah. Nōbar eok Jisōs. Eṃṃan jān laṃōj ñan e jilu alen. Ilo ad laṃōj ñan e jen kōmaat joñan laṃōj eo am ijjab kāāke joñan. Hallelujah. Eṃṃan jen laṃōj ñan e jilu alen. Juon, ruo, jilu. Jisōs! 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 Hallelujah. Woo! Hallelujah, hallelujah. Woo! Hallelujah. Woo! Nōbar eok, nōbar eok, Jisōs. Jisōs! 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 O Jisōs, koṃṃool. Hallelujah, hallelujah. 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 Ña ij tōmak ke eṃōj an ko ri nana eo jān ijeṇe. Eṃōj an ko aṃ kakōtkōt in eṃōjḷọk. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Jisōs, koṃṃool. Sam 91 ej ba, koṃwin itok bwe jen nōbar Irooj jān alekin lañlōñ ñan ad ri-lọmọọr wōt, eo ej kōjparok kōj jān ilọk ñan iṃaan mejān kōn kaṃṃoolol. Jen al im nōbar e kōn lañlōñ. Bwe Irooj ej juon Anij ekajoor im ej juon kiiñ eutiej jān anij otemjej. Ej Irooj ioon aolepen laḷ, jān koṃlaḷ ko reṃwilaḷ tata ñan toḷ ko reutiej tata. Ej Irooj ioon lọmeto eo ear kōṃṃane im barāinwōt ioon āne eo ear make kōṃṃane. Jete rej ṃōṇōṇō bwe Irooj in jej jerbal ñan e, e eo ear kōṃṃane naan kein. Hallelujah. Jejeḷā bwe Irooj ej kōjeraaṃṃan kōj. Elōñ iien jej ioon men ko repen ak jej tōmak wōt bwe ej pād ippād. Ṃanit jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im itok wōt am iọkwe eok doon. Armej eo me kwaar lukkuun wōr jidik kinaḷ ippān, jouj im karreoik eok ippān. Ij jab ba elōñ ruōṃ ippān. Ak ikōṇaan bwe kwōn represent e iọkwe eo an Anij. Jibwe im joḷọk aṃ bōd ippān, ba ña ij iọkwe eok. Hallelujah. Wōnṃaanḷọk wōt im letok juon al, brother. Ña ij iọkwe brother, sister, ña ij iọkwe. Jisōs koṃ. Represent jān iọkwe eo an Anij. Hallelujah. Hallelujah. Pastor, ña ij iọkwe. Ña ij iọkwe. Jinō, ña ij iọkwe. Ṃool sister, ña ij iọkwe. Hallelujah. I belong to the God of the mountain. I belong to the God of the sea. Hallelujah. I belong to the God of the universe. And Eṃōj maroñ nebar elōñ kajoor eō. Eṃōj maroñ nebar elōñ le ñan Jisōs. Ej aō ka, I belong. Oh, I belong to the God of the mountain. Amen. Oh, I belong to the God of the sea. Oh, I belong to the God of the universe. And he belongs to me. O ña ij an Anij eo ioon tōl ko. Hallelujah. O ña ij an Anij eo ioon lọjet. Ña ij an Anij eo im ej aō, im eo ej an. O ña ij an Anij eo ioon tōl ko. O ña ij an Anij eo ioon lọjet. Ña ij an Anij eo im ej aō, im eo ej an. Wow. Nōbar, nōbar, nōbar. Woo. Hallelujah. Jisōs, koṃṃool, koṃṃool. Hallelujah, hallelujah. Koṃ maroñ jijet. Hallelujah. Ej kab eto kakōtkōtḷọk wōt ri nana. Kwōjeḷā rej itok jān juon. Ej ba wōt, I belong. Rej. Amen. Kōnke you belong to Jesus. Hallelujah. I belong to Jesus. Each and every one of us, we belong to Jesus. Because so God loved the world that he gave his only son. His name is Jesus. That's a simple story. Hallelujah. Kajoor eo an Anij ekajoor. Ejjeḷọk juon kajoor an laḷ en itōn keidi kajoor. Ñe jenaaj keidi kajoor in, erom laḷ in. Kōnke kajoor an Anij eṃōkaj kajoor. Ij kōṇaan kaṃṃoolol Anij kōnke nōbar ko ad wōj jiṃor jān doon ej ṃōṇōṇō im lañlōñ kake. Hallelujah. Ij wanlaḷtak wōt ilo laajrak in kabuñ in ad. Ejja kein karuo in ad kajjitōk ilo kein karuo in ad itok ñan Anij. Im kwe eo juon, kōn an ḷap iien in ke, alikkar ke jenaaj kōtḷọk 10 minit ñan ad lewōj naan in peran ñan ro reṃōṇōṇō in kwaḷọk ta eo epād ilo būrueir. Jab mijak bwe jouj jibwe pein doon ilo ad lelōñḷọk kajjitōk kein ad. Ak kōrā in jinō ej wōnṃaanḷọk im naaj depḷọk kōn kajjitōk kein ad wōj. Ijoke ñe ewōr juon aṃ kajjitōk, kajjitōk ippaṃ bwe kwōn peran. Kwaḷọk jān ijo me eṃwilaḷ tata ilo būruōṃ me armej rej jab loe. Ak ikōṇaan bwe jen jar kōn baaṃle ko ad. Kiiō rainin ijeḷā ke rej pād ilo, rej itok ilo live. An ro nukwid jino kattoḷọk kōj jān er. Im ij ba men in kōnke ren loe im jeḷā bwe jej jar wōt kake er. Jekdọọn ta eo epād ilo būrueir. Bwe jeḷā men in epen ñan Anij. Rej kappānpen im kakajoor er. Ak Anij ekajoor. Rainin, jaje in ij ba ta. Ebwe an lōñ nukwiin rebwe aer luppa. Ak ijeḷā wōt ke ij jerbal ñan Anij eo emour, ij jab kaak eo joñan aer dike. Jen kotak er ilo jar ko ad. Anij ej iọkwe er. Eban kattoḷọk er. Jekdọọn eo joñan aer kar bōd. Ak epojak in uwaak jar kein ad. Wōnṃaanḷọk wōt im bōk peran. Hallelujah. Jisōs koṃṃool. Hallelujah. Keememej kajjitōk in an ri-pālle in jemed. Hallelujah. Nōbar eok Jisōs. Eṃōj aō bōk iien in, ekwe kwaar kobatok im ewōr juon kajjitōk ippaṃ. Bōlen kwe otem Anij. Bōlen kōṇaan jeḷā, kwō jab kōṇaan bwe kōmin jeḷā kake. Kotak ilo juon kakōḷḷe. Hallelujah. Kwōjeḷā, aolep iien an ṃōn jar ke ebar metak in eō. Ḷak itok ñan likin jeim bar nōbar ke ej kōṇaan metak. Im ña ij tōje, ña ij kōnono laḷ kake. Ejjeḷọk metak ñan jidik. Jeḷā tok aolep iien aō itok ñan likin jeim ij ba Irooj, emetak in eō, ña ij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn bōkḷọk metak in. Ilo aō naaj jutak jān im al ñan eok im nōbar eok. Kwōn kōttoḷọk metak in jān eō. Im ear uwaak jar aō bwe iḷak pād ije im kain eo ejjab metak in eō. Hallelujah. Ṃool Jisōs. Ñe ewōr juon aṃ kajjitōk, kotak ilo juon kakōḷḷe. Hallelujah. Wōnṃaanḷọk wōt jino im deblọk kōn kajjitōk kein. Wōnṃaanḷọk wōt ilo iien in, ikōṇaan bwe jen al kōn 119. Hallelujah. Epeḷḷọk bukwōn al ko ad ilo ad kalimjek Anij ilo jọteen in rainin. Wōnṃaanḷọk wōt ri jino eo ad. Koṃṃool. Eṃṃan. Hallelujah. Anij eḷap aṃ kaṃṃoolol eok kōnke ejjeḷọk jikin aṃ koon eok, kwe wōt Anij. Bwe kōmin koon eok. Im eḷap aṃ kaṃṃoolol eok. Jouj im jipañ kōm kajjojo. Jān ajri in edik ñan in erūtto tata. Irooj, ña ij kaṃṃoolol eok ilo jota in rainin. Koṃṃool ke eṃōj aṃ uwaak kōm. Jota ke eṃōj aṃ uwaak kajjitōk ko am. Ḷajoḷ kōm bar juon alen. Ilo etan Nejiṃ Jisōs, ba koṃṃool. Amen. Hallelujah. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah, hallelujah. Nōbar eok Jisōs. Nōbar eok Jisōs. Nōbar eok Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Jisōs, koṃṃool. Jej eñjake wōt an Jetōb in eṃṃakūt. Jab ṃōkaj. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Jisōs, koṃṃool. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Wōnṃaanḷọk wōt Jisōs, koṃṃool. Hallelujah, hallelujah. Nōbar eok Jisōs. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Jisōs, koṃṃool. Hallelujah, hallelujah. Jetōb Kwōjarjar epād ijin. Hallelujah. Nōbar eok Jisōs. Hallelujah, hallelujah. Nōbar eok Jisōs. Koṃṃool. Kwōpād ijin Jetōb Kwōjarjar, kōmij eñjake. Koṃṃool kōn presence in aṃ. Hallelujah. Kōtḷọk iien in bwe en an Jetōb. Ijo kwōj pād ie, kwōnaake divine in. Isiakwe ña. Isiakwe ña. Isiakwe ña. Jisōs, isiakwe ña. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Kwe ña, isiakwe ña. Jetōb Kwōjarjar ej lotok kōj. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. Hallelujah, hallelujah. Eṃṃan jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Jen tōmak bwe eṃōj an uwaak kajjitōk ko ad. Hallelujah. Iban bōk juon iien aetok ñan leḷọk ñan tikōn eo juon ṃōtta bwe en wōnṃaanḷọk bōk part eo juon. Hallelujah. Hallelujah. Elukkuun aiboojoj ad pād ijin kōnke āinwōt ad meḷeḷe, jejjab make iaad. Juon Anij eo me eṃool. Jabdewōt iien jej kobatok, jej eñjake kajoor eo an, aenōṃṃan eo an ilo men otemjej. Hallelujah. Okay, jenaaj itok ñan ad ain men in leḷọk ko ad. Inaaj riit tok ñan kōj. Hibru 13 jebta im 5 eoon ej ba, koṃwin jab arōk ṃani, ak koṃwin jokwane kōn men ko ewōr ippemi. Bwe Anij ear ba, ij jāmin eḷḷọk jān eok, jāmin likūt eok make iaaṃ. Innām jen peran im ba, Irooj ej aō ri jipañ. Amen. Jej aikuj joḷọk men ṇe arōk ṃani. Ebar ettōñ tikōn e. Hallelujah. Jej aikuj ṃanḷọk aolep jerọwiwi in kōjerbal jāān ilo bōd. Jej aikuj jiṃwe wāween ad kōjerbal ilo jejjet eo. Ej ba jen jab arōk ṃani. Kōnke jāān ke ilo laḷ in ke kwōmaroñ etal ñan bar juon jikin kōn ṃani. Ekwe laḷ in, tōknik eo an laḷ in. Kwōban tōpar juon jikin kōn jāān. Ñe ejjeḷọk jāān, kwōban tōpar ijjuweo. Ak eoktak jerbal in. Jisōs wōt im kwōpād ilo aelōñ eo. Bōri, ededeḷọk jerbal in kōḷḷā ticket eo aṃ ñan lañ. Bōtaab kwe make kwōj cancel e. Kwe make kwōj tōl eok bwe kwōn tūṃ jān trip in me eṃṃantata. Kwōn eḷak itaakḷọk, ewōr juon likao ej ba, ḷeo ñe in kar etal ñan lañ, enaaj injej kaṇ wōt aō im ṃōkoko in rọọl. Ej ba injej kaṇ an kōjām lañ. Ej ba enaaj lo wōt injej kaṇ aō im ṃōkoko in jepḷaak ñan laḷ in. Im lukkuun ṃool, ñe kwōpād lañ, kwō ṃōk bar jepḷaaktok bwe laḷ in jej kwōle, jej eñtaan, jej kabōjāt. Ñe kwōjao im rejoḷọk eok jān jerbal eo aṃ. Jerbal in ad pād ilo laḷ in. Ak eḷaññe ededeḷọk men kein im kwōtōpar aelōñ eo, ejjeḷọk kwōle, ejjeḷọk mājilōb, ejjeḷọk aolep men kein me eṃṃanto laḷ in. Jeban bar lo eñtaan āinwōt an Baibōḷ ba. Jeban lo kwōle, jeban lo maro. Kwōban bar inepata kōn baaṃle eo aṃ. Kwōnaaj ṃōṇōṇō jān raan ñan raan im nōbar Anij. Ekwe, jen jab arōk ṃani. Jej aikuj leḷọk ñan Anij men ko rejejjet kōnke an Anij. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn men in lewōj kein aṃ. Koṃṃool kōn jerbal in, rikaki rein jinem im jemām, tikōn rein aṃ im aolepen armej rein karijeraṃ, rein nejiṃ, jibūṃ im kadkad ko jabdewōt. Ro otemjej raar jab maroñ kobatok kōn utaṃwe ko Anij, kōmij jab maroñ. Ak kwe wōt Anij kwōjeḷā. Kōjeraaṃṃan kōm ilo ṃool, ilo am lewōj kōn jerbal in aṃ. Ilo etaṃ Jisōs koṃṃool wōt. Amen. Ewōr ke choir? Wōnṃaanḷọk wōt tikōn. Ilo an ri-jeje rein letok juon al ilo am rebōjoni aṃ, elōñ choir. Okay, jen leḷọk ñan joḷọk bōd bwe eruṃwij an chair e ṃōkta ilo elōñ choir ejjeḷọk signal. Eṃṃan, wōnṃaanḷọk wōt, Anij en kōjeraaṃṃan ri-ṃṃan rein nejin. Ṃoktata kaṃṃoolol Irooj ilo jọteen in rainin. Kōnke eḷap wōt kōnnaan kōn ṃani rainin, ikōṇaan kwaḷọk eṃṃan an Anij im iar share ñan kōrā in rikaki in jibū kōn men in jibwe juon ṃōttan 10 ad. Ilo kar wiik eo kiiō ke iar kōḷḷā im ear lukkuun ḷap kōḷḷā ear itok ñan ña im ikar meḷọkḷọk in kōjenolọk juon ṃōttan 10 aō. Im ikar ilbōk bwe jāān eo aō ear lukkuun ṃōkaj im mootḷọkḷọk. Ak iar meḷọkḷọk in kōṃṃan im kōjenolọk juon ṃōttan 10 aō. Iar lukkuun loe Irooj ear kwaḷọke im kōpeḷḷọk meja kōn juon ṃōttan 10 eo. Iba etke elukkuun ṃōkaj an maat? Eṃōj, Irooj ear ba, kwō jañin kōjenolọk baijin eo. Im eṃṃan an Anij in, ewōr jilu wiik emootḷọk ikōṇaan kwaḷọk im kwaḷọk aō joḷọk aō bōd ippān Irooj kōn likjab in juon ṃōttan 10. Iar lukkuun ba ñan Irooj im ba, iban bar likjab ilo juon ṃōttan 10. Ilo kōḷḷā eo aō ilo wiik eo kiiō, ikōṇaan lukkuun kwaḷọk ke Irooj ear lukkuun kōjeraaṃṃan eō im ear lukkuun mālejjoñe būruō bwe in bōk juon ṃōttan 10 in im jab bōke. Iar ḷōmṇak kōn bill ko aō. Iar ḷōmṇak kōn bar men ko jet. Ak ke ij bōke im ejjeḷọk ḷōmṇak in ebbeer lōke, ak epād wōt lōke Irooj kōn aolepen aikuj ko aō ilo ṃweo iṃō, wa eo ij pād, wa eo aō. Anij eṃṃan. Jouj im joḷọk aō bōd ñe ewōr aō bōd ilo likjab in kōnono, likjab in kōkkonana, im likjab in eṃṃakūtkūt iṃaan mejān aolep. Eñin kōṇaan eo aō bwe in kajjioñ bwe in eṃṃan, āinwōt an Anij kōṇaan bwe jen eṃṃan. Jar kōn GA rein, eḷap aō tōmak ke enaaj obrak ijin ṃaan juon iaan raan kein. Eḷaptata Anij en kōjerbal eō bwe in jerbal ippān GA rein. Ejjeḷọk degree in college ilo ña, ak ej ba kakememej eō ke armej ro raar bwilōñ kōn ri-kaḷoor ro. Wōn ḷōṃarein bwe ren kwaḷọk naan kein reṃṃan ke raar jab jikuuḷ. En āinwōt kapit in aer en tọọrtok ñan kōm. Anij en kōjeraaṃṃan aolep. One, two. Etal title in ale ej Ippān Doon Ebōktok Kajoor. Amen. Jen leḷọk bar juon kabbokbok ñan Irooj. Ak kaṃṃoolol aolep kōn men in laḷ eo. Kōn jerbal in an Anij, Anij en kōjeraaṃṃan aolep ilo ad wōj tiljek wōt im leḷọk ñan e. Kwōjeḷā ilo rainin ke armej rej ba, bōlen rikaki eṇ ej uwaak, eṇ ej bwe kiiō rainin ke ajri raṇ nejin rej peḷọk kōn jet armej rej leḷọk juon uwaak eo me ijaje elukkuun bōd. Rej ba, joñan rej quote jān Baibōḷ rej ba, elōñ rūtto ej roñ aer ba eitōn aolep kiiō. Im jet ajri ke rej rūttoḷọk ilo bōd in. Rej ba, ñe eḷap aṃ leḷọk ñan jerbal in an Anij im ekwōle baaṃle eo aṃ, jerọwiwi. Eṃōj men in ke elukkuun bwe an bōd. Ebooḷ ajri rej roñjake im rej ḷōmṇak ṃool. Etal im elōñ tikōn rikaki rej kōjerbal naan in. Ñe eḷap aṃ leḷọk ñan Irooj ke, a ekwōle baaṃle eo aṃ ke jerọwiwi. Ekwe erein rej jerọwiwi. Bwe Anij ke, Anij in kake. Jekdọọn Anij eban kōtḷọk bwe kwōn kwōle wōt im kwōban mej. Ñe kwōkwōle kwōban mej, ñe kwōnaaj kōmaatḷọk ñan jerbal in an Anij. Im eḷap aō aikuj kōjparok ad kōnnaan ñan ajri ro nejin. Kwaḷọk ṃool ñan er. Bwe unin aer rūttoḷọk im ṃōttaik kūbbōṇ ke, eḷap ad kar bōd ad kōnono ñan er. Eṃōj, jej aikuj lukkuun kwaḷọk ṃool ñan ajri ro nejid bwe rej rūttoḷọk im naaj tōl armej ro tokālik bwe ren jiṃwe wōt ilo naan ko an Anij im jab kōṃṃan kakkobaba. Baibōḷ ej ba jabdewōt eo ej joḷọk ilo naan an Anij im kakkobaba, ej ba kwōn jiroñḷọk er im ba, you go to hell. Joñan an mour kọkkure naan ko an Anij. Kwōmaroñ jiroñḷọk, kwō jab aikuj ekkōl bwe Baibōḷ ej ba. Brother, kwōn etal ñan hell ñe ebōd aṃ, kwō kakkobaba ilo naan an Anij kab joḷọk. Ekwe, inaaj ban bar bōk juon eṇ aetok, inaaj leḷọk ñan rikaki in jemed. Ej jejjet aer ba Anij jouj, ej juon rikaki eo me ej jouj. Ij jañin kar lo juon rikaki kōṃṃan kōjak ippān. Bwe edik im ḷōṃaran kwōban kōṃṃan kōjak ippāer. Relukkuun kaamijak. Ak rikaki in ke elukkuun jouj kab jelukkuun epaake. Hallelujah, eḷap ad kōṃṃan kaṃṃoolol Anij. Koṃṃool rikaki. Ekwe bar rikaki in jota. Ña ij jijet im tikōn eṇ etan ear ej ba, etke kwaar jab jaba? Eṃōj ij ba, jaba eo aō epād ilo jemmimen aolep, ejjab wōr kōrā jọteen. Im emaat. Kōṃṃan kōjak bajjek ak Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj bar juon alen ilo kobatok in ad alen kein karuo ilo rainin. Eḷap an aiboojoj ad pād iṃaan mejān Anij. Anij ej kōṃṃane elōñ wāween ko me reḷap aer kāāl ilo ad mour kajjojo raan. Elōñ iien irūttok im ilo jet men ko reoktak ilo mejatoto, ilo kapijuknen eo aṃro, ilo ajri ro jibumro, ijjab ba ajri ro nejimro kiiō bwe rerūtto. Ak ajri ro jibumro elōñ kain mour ña ij lo er reoktak. Im laḷ in ettoḷọk kate. Āinwōt an kar tikōn in ba, elōñ ajri eoktak kōnnaan ko aer. Rej kōnnaan ilo wāween juṃae Anij im jab mijak Anij. Ak Anij eṃṃan. Jenaaj lukkuun kōḷmānḷọkjeṇ im eḷḷọk wōt likḷọk ḷōmṇak ko ad. Jān jinoin ad pād ilo laḷ in ṃaantak ñan rainin, jenaaj lo ke juon pepa aitoktok ñe jemaroñ riiti im lale kōj. Ejjeḷọk juon iien Anij enañin kar luji juon point enana ñan kōj. Kōṃṃane juon point enana ñan kōj. Aolepen tallemin mour kein ad ke, eḷap aer aiboojoj kōn ke Anij ej likūt wōt peid ilo, likūt wōt kōj ilo pein. Im eṃṃan ad mour. Jej jeraaṃṃan. Inaaj jar, kaṃṃoolol Anij kōn ad maroñ in bar kobatok im roñjake naan eo an. Irooj, koṃṃool. Kwōn jouj im kōjeraaṃṃan karijeran im ej lọñiin. Letok jetōb in mālōtlōt kab kōṃṃan bwe armej rein ilo aer roñjake ren jab roñ an liaakḷọk, ren roñ im kōṃṃan ta eo kwōj ba. Ij jar ilo etaṃ im kaṃṃoolol eok bwe ejjab ña eo inaaj kōnono, Irooj, ak kwōnaaj kōnono ilo ña kōn Jetōb eo aṃ, Jetōb in mālōtlōt. Im āindein ña ij jar, koṃṃool bwe kwōnaaj kōnono ñan kōm im katakin kōm bwe kōmin mour ñan kōṇaan eo aṃ. Koṃṃool wōt. Amen. Ekwe jọteen in inaaj kōnono ñan kōj kōn naan in ad ke ejjab juon naan ekāāl, bwe ejjeḷọk naan jān naan ko an Anij rekāāl rainin. Jān jinoin kōṃanṃan laḷ in im wanliktak an jinoin ad mour ilo laḷ in, naan kein an Anij ejja naan ko wōt. Rejjab ukoktak. Rejjab kāāl. Bōtaab ilo ad lukkuun lale ke jej bar ejjeḷọk roñjake, rekāāl. Jej roñjake rainin, jej roñjake ilju, rekāāl. Ejjeḷọk, rejjab ṃor. Kāāl wōt, kāāl wōt. Eṃōj ña ke inaaj, kwōlo ke ñe juon armej ej ḷain ijo, ḷain ijo, im eto an pād ie im ej jidikdik wōt an kain waḷọk jekjekin. Im ejjeer, ejjeer, ejjeer. Kiiō ña ke ij itok im kamejeḷọk. Kamejeḷọk ḷain in bwe en lukkuun alikkar ad lale. En jab ejjeer jān būruod. Bwe jerbal an Setan, jeer aolep naan ko jej roñjake jān naan ko an Anij. Bwe ejjab kōṇaan bwe jen mour kaki. Im jerbal an ri kwaḷọk ro ak jerbal ro an Irooj, kameji wōt, kameji wōt. Eatok ṇe ri kwaḷọk, kwaḷọk, eatok ṇe bar juon tokālik bar kwaḷọk. Ejja naan eṇ wōt. Ej kameje bwe en jab ejjeer jān būruod. Im ikōṇaan kōnono kōn ri tōl eo eṃṃan ilo eklejia eo an Anij, ak jerbal eo an Anij. Ri tōl eo eṃṃan ilo eklejia an Anij. Ilo Epesōs, koṃ naaj lale, 5 jebta kab 26 eo ej ba, kōn naan in, ear kōṃṃane men in bwe en ajeḷọk eklejia ñan Anij ālikin karreo kōn daan. Ri tōl eo eṃṃan ilo eklejia eo an Anij. Elōñ men ko reṃṃan im renaaj kōṃṃan bwe juon ri tōl an, ri jerbal an Anij en eṃṃan im jejjet mour eo an ñan jerbal eo an Irooj kab kōṇaan eo an Anij. Anij ear kūr aolep ri tōl. Im Anij ear jab kūr wōt rikaki ro kab tikōn ro im ro jet ilo eklejia. Ak ear kūr aolep ri tōl ro ilo kajjojo. Ñe kwe, kwō jinen baaṃle, kwō ri tōl ilo baaṃle eo aṃ. Ñe ḷeeṇ ej jemān baaṃle eṇ, ej ri tōl ilo baaṃle eo an. Im kajjojo ri tōl ilo juon doulul ak jerbal, aikuj eṃṃan mour in tōl eo aer bwe baaṃle ko aer ren eṃṃan. Eñin unin an lōñ ajri rainin rejjab kaorōk naan eo an Irooj. Kōnke jineer kab jemāer Anij ear kāālōt er bwe ren tōl ñan baaṃle ko aer edik aer kwaḷọk naan ko an Irooj im tōl er ñan ṃōṃan eo, ṃool eo im jerbal eo ejiṃwe Anij ekōṇaan. Eḷap wōt aer jiroñ er kōn elōñ men ko im kōtḷọk er bwe ren anemkwōj ilo alwōj TV ko, alwōj bajjek ko ilo etal ñan movie ko im alwōj. Rejjab riit Baibōḷ, rejjab kobaḷọk ippān doulul ko an GA im jar ippāer. Kōnke edik an jineer im jemāer ba koṃwin leḷọk. Rejjab kipel er ñan jikin jar. Rej kōtḷọk bwe ren anemkwōj aer. Ak Anij ear leḷọk ñan er bwe ren jinen kab jemān juon baaṃle. Im ñe enaaj jejjet aer mour ñan kōṃṃan ñan baaṃle ko aer ke, enaaj jet baaṃle ko relukkuun weeppān. Ekwe baaṃle eo an Irooj, Anij ear kūr ri-jerbal ro an Irooj bwe ren tōl eklejia eo an bwe en juon eklejia eo emourur im epoḷmān ñan an wōnṃaanḷọk ilo jerbal an Irooj. Bwe jen maroñ in jet ri-tōl ro reṃṃan ilo eklejia eo an Anij. Ewōr jet men ko jej aikuj mour kaki. Anij ekōṇaan bwe jen likūti ilo mour kein ad bwe jen maroñ in erom jet ri-tōl ro reṃṃan ilo eklejia an Anij. Kein kajuon, bōro ettā aikuj pād ilo mour an juon ri-tōl. Kwōban juon ri-tōl im utiej, kautiej būruōṃ im jab ḷōmṇak kōn ro jet. Kwaikuj ri-tōl im kōttāik eok ñan armej im eḷaptata kōttāik eok ñan Anij. Bwe ñe jenaaj jeḷā kōttāik kōj ilo jerbal in tōl eo ad, armej ro jej tōl ñan er renaaj anōk mour ko ad. Ñe ettā būruod, enaaj ettā būrueir. Kōn ke rej anōk ri-tōl ro ad. Kōj jej āinwōt jabōt ko Anij ear letok ñan kōj bwe jen jabōt ñan baaṃle ko ad. Im ñe ebōd ad tōl er ilo mour ko ad, enaaj bōd aer etetal. Jej jab kōjparok er. Ak Anij ear letok ñan kōj bwe jen kōjparok er, kōjparok mour ko aer bwe ren jet mour ko reṃṃan. Ak jej jab tōl āinwōt an Anij kōṇaan. Bwe ejjeḷọk oktak jān eklejia an Anij. Kōj jej jabōt ñan eklejia eo aolep ri-tōl. Kajjojo ri-tōl, ejjab rūkaki ro wōt kab tikōn ro rej ri-tōl. Poḷmān ro, eṃōj ad ukeḷọk kōj jej ri-tōl ñan laḷ in. Bwe laḷ in en kalimjek mour ko ad, jeḷā ke ej jet ri-tōl ro ettā būrueir, renaaj ḷoor mour ko ad. Jemaroñ ukōt laḷ in ñan kōṇaan eo an ñe būruod enaaj ettā im āinwōt an Anij kōṇaan. Im elōñ jet eoon ko ijin ikōṇaan bwe jen kōnono āinwōt an Anij letok bwe jen mour ettā, bwe jen maroñ wein elōñ armej ñan jerbal in an Irooj. Im bwe jen maroñ in jet ri-tōl ro eṃṃan mour ko aer ilo jerbal eo an Irooj ak eklejia eo an Anij. Jenaaj kōnono ippān doon ilo bok in Jemes. Jemes 4 jebta 7 ñan 8 eoon. Jouj im kōpeḷḷọk ñan bok in Jemes. 4 jebta im 7 kab 9 eoon. 7 ñan 9. Bok in Jemes, 4 jebta, 7 ñan 9 eoon. Ñe eṃōj ami loe, eṃṃan koṃwin ba, amen. Ekwe jen kōnono ippān doon kiiō im ej, kōn men in, koṃwin kōttāik koṃ ñan Anij, koṃwin juṃae tepil, im enaaj ko jān koṃ. Koṃwin raakḷọk ñan Anij, im enaaj raakōj ñan koṃ. Koṃwin kwaḷ peimi, koṃ ri jerọwiwi, koṃwin karreoik būruōmi, koṃ ri jeḷā ṃoṇ. Koṃwin kanooj būroṃōj im jañ ippān liaajlọl, ukōt ami ettōñ ñan jañ, im ami lañlōñ ñan būroṃōj. Eḷap. Wōnṃaanḷọk wōt ilo 10 eoon. Koṃ kōttāik koṃ ñan Anij, im enaaj kautiej koṃ. Meḷeḷein Anij eutiej, ejjab aikuj kar bwe en kwaḷọk naan in ettā. Kōnke ej iọkwe ro otemjej rej mour ilo laḷ in. Ekar aikuj bwe jen āinwōt Jisōs. Ejjab kar aikuj ettā im āinwōt ri jeraṃōl bajjek. Pād ilo jikin ṃōñā an kidu. Raar eṃṃweje im kōṃṃani men ko renana ṇae, kōṃṃan ñan er renana. Ejjab kar aikuj bōk men kein. Ak kōnke ear jibadek armej ro rettā bwe ren utiej im pād ñan kōṇaan eo an. Ke jaar jakoḷọk ilo ṃwilaḷ in jerọwiwi. Im ke Jisōs ear ettā, ej ba koṃwin kōttāik koṃ ñan ad Anij im ñan armej barāinwōt. Bwe en juon ri tōl ro reṃṃan ilo eklejia an Anij, būruod aikuj eṃṃan im ettā ñan aolep armej ro jej tōl er. Eḷaptata kōj ri tōl ilo church, jej aikuj ettā ñan member ro ad im aolep armej ro jej mour ippāer. Jen ettā ñan er. Jeban kōnnaan 3 jebta kab 34 eoon. 3 jebta im 34 eoon. Bok in Jabōn Kōnnaan. Im 34 eoon. Jemaroñ ke kōnono ippān doon? Mejaia ej kūtōtōik ro eutiej būrueir, ak ej jouj ñan ro ettā būrueir. Ej kūtōtōik ro eutiej būrueir, ak ej kautiej ro ettā būrueir. Hallelujah. Im eñin kōṇaan eo an Anij ñan ri tōl ro ilo eklejia eo an. Ekōṇaan bwe jen armej in ettā im kōṃṃan ñan armej otemjej āinwōt an Jisōs ettā. Jen bar ettā ñan ro jej jerbal ippāer, tōl er ilo jerbal eo an Irooj. Eḷaptata eklejia an Anij. Bwe eklejia an Anij en erom juon eklejia ekajoor im ekakijeek ñe ri tōl ro renaaj ettā būrueir im katakin armej ro rej jerbal ippāer kōn mour in ettā. Enaaj juon eklejia eo rej ippān doon, jerbal ippān doon, tōmak doon, pokake doon, im yokwe doon eḷaptata. Kōn ke būrueir ettā im āinwōt juon būruo eṃṃan. Rej pokake doon, rej kile doon, rej kile jerbal ko aer ñan doon. Rej jab āinwōt kain in eutiej būruon ej ba, bwe etke iatin pokake bar ña? Bar ña. Men in naan in ña. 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 Bwe baj wōn en, a baj wōn ña. Im eban wōr eṃṃan ilo jerbal eo an Irooj. Ñe ej ba kwe, kwōn ba, ña kwe, ij pokake eok. Kōn ke būruod eṃṃan. Unin an eṃṃan, kōn ke ettā. Im jejeḷā kautiej doon. Jeran ñe jekōṇaan bajjek im rej ba, juabe. Ak jej kautiej juabe. Ejjab kautiej wōt raan reutiej. Jej kautiej doon. Ilo 1 Piter 5 jebta, 5 ñan 6. 1 Piter 5 jebta, 5 ñan 6 eoon. Jemaroñ ke bar jouj im kōnono ippān doon ñe eṃōj ad loe? 1 Piter 5 kab 5, 5 im 6 eoon. Ekwe jen kōnono ippān doon kiiō. Ilo ejja wāween in wōt, koṃ ro eṃṃan dettaer, koṃwin kōttāik koṃ ñan ri tōl ro ami, innām koṃ otemjej koṃij balle kōn ettā im jipañ doon, bwe jeje ko rej ba, Anij ej juṃae ro eutiej būrueir, ak ej jouj ñan ro ettā būrueir. Innām koṃwin kōttāik koṃ make iuṃwin pein Anij ekajoor, bwe en kab kotak koṃ ilo iien eo ejejjet. 7 eoon, ej, koṃwin likūt ami inepata otemjej ippān, bwe ej lale im kōjparok koṃ. Jet iien inepata ko ad ke rej lelōñḷọk būruod im būruod ej bar ṃakūt. Joñan utiej. Ñe jej inepata. Kiiō jejjab inepata, jej ba, ñe ewōr ami inepata ke, likūt eo. Bwe en joḷọk aolep inepata, bwe būruod en eṃṃan wōt. Ak eḷaññe jenaaj inepata im likūt ad inepata ippān ro jet, būruod enaaj itok ñan ijo. Jeban eṃṃan ad kōṃṃan ñan er. Kōn ke inepata ko ad jebōki im eddo kaki im likūt ioon ro jet. Ak ñe jen kar inepata im likūt ioon Jisōs, ba Jisōs, Ij eddo kōn men eo. Ej ba koṃwin letok eddo ko ami im inaaj erke koṃ im kōṃṃan men otemjej. Amen. Ejjab kōj eo jej eddo ñe kōj ri tōl ke. Jej jab aikuj eddoḷọk im utiejḷọk jān ta eo Jisōs ekōṇaan. Jej aikuj ḷoor ta eo Jisōs ekōṇaan bwe jen erom jet ri tōl ro reṃṃan. Epen an armej kōttāik būrueir. Bwe eñin men eo ṃweien armej utiej būruo. Kōnke Setan ear utiej būruon. Im aolep mour eo jej mour kake ilo laḷ in rainin, ej mour eo Setan ear kōṃṃane. Bōtaab ewōr ad kajoor kōn kōj make ilo Kraist Jisōs. Bwe ekar itok bwe en kakajoor kōj jān aolep men ko Setan ej kōṃṃani im jeban kar juṃae bwe kōj armej jeṃōjṇọ. Ettoot ke jaar luuj ilo jikin kallib itōn. Ak Jisōs ear itok bwe en kotak kajoor eo ilo kōj im kōṃṃan bwe jen maroñ anjọ jān aolep men ko ilo laḷ in bwe kōn kajoor an Jisōs jej aikuj in jerbale tōmak ko ad. Ettā. Joḷọk utiej būruo im kōttāik būruod bwe Anij en letok men otemjej ñan kōj. Leḷọk bwe en eddo kōn aolep men ko ippād. Ñe ewōr eddo, jab inepata. Anij koṃṃool bwe āindein. Ejeḷā ta ko jenaaj eddo kaki. Im ejeḷā ke jeban kōṃṃani. Unin an kar itok kōn Jisōs Kraist Nejin en kōṃṃan iaḷ in aenōṃṃan im kōṃṃan iaḷ in jeer jān aolep inepata ko ad. Kōttāik kōj ñan Anij ej men eo ṃaantata. Kwōjeḷā ke eutiej būruod ke unin an Anij ba kōttāik koṃ, kōnke jen pokake aolep kien ko an Anij. Ñe jeban kōttāik būruod ñan Anij, ejjeḷọk kien Anij jenaaj pokake. Im jebar ban pokake ro jet. Kōnke jejaje kōttāik kōj. Jepād wōt ilo utiej būruo. Ilo etan line eṇ an Setan me utiej būruo. Ak Jisōs ear itok bwe jen jeḷā kōttāik kōj. Im kōttāik kōj ñan ro jet im eḷaptata Anij. Im ñe jeban kōttāik kōj ñan Anij im kōttāik kōj ñan ro jet, jejjab jet ri tōl ro reṃṃan ilo eklejia an Anij. Jejañin qualify ñan ri tōl ilo jerbal eo an Anij. Anij ekar likūt kōj, ke ej kāālōt kōj ejjeḷọk ba, o ḷeṇe ejekkar. Ej kūr kōj jekkar aolep. Ak kōj make kōn utiej būruo jej letok jekkar ñan kōj. Ak Anij ettoot ke ear letok kōkkar. Ejjeḷọk jekkar ippān Anij. Ejjab āinwōt jerbal ko ilo laḷ in. Ñe kwe apply ñan juon jerbal, ñan ñe rej lale application eṇ aṃ, ejekkar kōj. Jab bōke. Ak Anij ejjab ba. Ñe Anij ej kūr kōj, jekkar. Ak etke elōñ iien jejjab ekkar ñan jerbal an Irooj, kōnke eutiej būruod. Im jejekkar. Kōttāik kōj ñan Anij im armej ej juon men eo Anij ekōṇaan. Im kōttāik kōj iṃaan mejān Anij ej juon bar men eo Anij ej lukkuun kōṇaan. Itok iṃaan mejān Anij, bwe elōñ kōttāik kōj ilo, ejjab ije wōt iṃaan ilo lokatok. Aolep jikin ijo kwōj etetal ie, kwōj aikuj kile Anij kōn utiej eo an im ḷap eo an. Im Anij enaaj letok ñan kōj mour in jeraaṃṃan im eṃṃan. Ej ba Anij ej juṃaik ro eutiej būrueir. Ej kotak ro ettā būrueir. Keememej men in bwe ñe eutiej būruon jej jeḷā ke Anij eban letok eṃṃan ñan kōj, eban kōṃṃan men otemjej bwe ren eṃṃan. Enaaj juṃaik men ko jej kōṃṃani bwe ren nana. Ak ñe enaaj ettā būruod, enaaj kautiej kōj. Im ejjeḷọk kajjitōk. Bwe ñe Anij ej kautiej kōj, jelukkuun jeraaṃṃan. Ioon jeraaṃṃan. Kōnke aolep men ko otemjej jej ḷōmṇak kaki im ereppen, ñe jejeḷā kautiej Anij ilo mour ko ad, jenaaj jet armej ro Anij enaaj ḷōmṇak kōn eṃṃan ko aer. Jet iien jej kajjitōk bwe ta ḷe enaaj kōttāik eō ñan wōn ke bar ña? Ña ri tōl. Ak elōñ wāween an kar Anij kāālōt ri tōl. Ej ba ekar kāālōt ilo eoon in kōnono ṇe ear ba, ear kāālōt jet bwe ren rikaki. Eñe jenaaj kōnono ḷọk, ear kāālōt jet bwe ren evangelist. Elōñ kain kāālōt ko an Anij. Bōtaab kāālōt kein ke rej jiṃor jerbal ippān doon ilo juon būruon ettā. Ri tōl, rikaki eṇ eban ba, ij jab roñjake pastor eo. Evangelist eṇ eba, ij jab roñjake rikaki eṇ bwe ña ba evangelist. Ibar jeḷā aolep men. Ak ke rej jerbal ippān doon, rej jerbal ippān doon ippān Anij ilo juon bōro eo eṃṃan. Im rejeḷā pokake doon. Kōttāik kōj ñan ri kien ro ad. Kōj eḷap ad, ikar bar kwaḷọk jeṃaan kōn kōj ri tōl. Jej ri tōl, ak elōñ kien ko ilo laḷ in jej aikuj rori. Bwe ri tōl raṇe ad ṇa kien ṇe ad ke, kien kaṇe ad. Jeran ñe rej jañin ukeḷọk. Ak ke rej jet ri tōl, Anij ear kāālōt e bwe ren tōl ñan jerbal eṇ rej pād ie. Kiiō ñe baj ilo Springdale in, eṃōj aer kāālōt jet ri kōṃṃan kien ilo kien ṇe ad ilo Springdale in. Eṃōj jet iaan kien kaṇ rej ba, jab tōtōr ñe ejjeḷọk aṃ license. Kwōjeḷā ña ikar tōtōr jeṃaan ejjeḷọk aō license. Im make ḷōmṇak ippa ba, ña ij juon ri tōl. A ij jab pokake kien e, a Baibōḷ ej ba kwōn kautiej ri tōl ro an kien. Meḷeḷein eutiej būruō bwe ij jab pokake kien ko. A jab open, a ej aō license ke kọkkure kien. Meḷeḷein jej jab kōjparok kien ko an laḷ eo ad, kab community ko ad, im ejjab jejjet ad jerbale, meḷeḷein eutiej būruod. Bwe jej jab pokake. Juon jab ri jab pokake, eutiej būruod. Ñe jej pokake, jej ettā būruod. Kōttāik kōj ñan ṃanit ko ad, baaṃle ko ad, aolep men ke jej aikuj kōttāik kōj ñan er. Im enaaj juon mour in jerbal eo eṃṃan ilo jerbal eo an Anij, ñe jerbal eo an Anij kōnono kake jerbal eo an Anij. Kein karuo, iọkwe. Juon būruon iọkwe, im juon būruon ettā, kab būruon iọkwe. Ñe ewōr būruon iọkwe ippān juon ri tōl, eban kōjool juon armej. Eban bōk wōt raṇ. Enaaj watōk aolep joñan wōt juon. Āinwōt Jisōs ke ear itok. Ejjeḷọk juon Jisōs ear kōttāiki. Ear kautiej aolep bwe ear mej kōn aolep. Im jeorḷọk an aolep jerọwiwi. Joñan kūr rot. Ri kil mouj, kil mej, aolep kain kil. Jisōs ekar iọkwe er im kōṃṃan eṃṃan ñan er. Ñan kōjwōj bwe jen mour. Jen kōmeḷeḷe ḷọk ñan bok in Duteronomi. Kōn iọkwe, juon būruon iọkwe. Enaaj waḷọk ilo bwebwenato kaṇe an Moses. Ilo Duteronomi, itoitak kaṇe aer. Duteronomi 10 jebta. 12 ñan 16 eoon. 12 ñan 16. Ñe eṃōj ami loe, koṃ maroñ ke jouj im ba amen. Ekwe jen kōnono kiiō, mijia, kiiō koṃ ri Israel, koṃwin roñjake men ko Irooj ami Anij ej kōṇaan bwe koṃwin kōṃṃani. Koṃwin kautiej Irooj im kōṃṃani men ko otemjej ej jiroñ koṃ. Koṃwin iọkwe e kōn aolepen būruemi im jerbal ñan e kōn aolepen ami kajoor. Koṃwin pokake kien ko an otemjej ko ej liwōj ñan koṃ rainin, bwe ren men in kōjeraaṃṃan koṃ ijoko ro-utiej tata ilañ raṇ an Irooj. Laḷ in ej an barāinwōt, an im men otemjej ilowaan. Bōtaab kōn an Irooj kanooj in iọkwe, Ear kāālōt koṃ ijellọkin armej ro jet, innām koṃwin armej ro doon ñan rainin. Kōn men in, 17. Pokake ej ilọk im ej bōk men ko armej wiaiki kōn būruon. Anij, jeṃḷọk jāne. Anij ej ba koṃwin yokwe e kōn aolepen būruemi im jerbal ñan e kōn aolepen ami kajoor. Meḷeḷein ej aolep kain ilo mour ko ad. Kajoor ko ad. Maroñ in ṃakūtkūt, men ko ippād. Men ko jej kwaḷọk ilo kōj jerbal ko ad. Leḷọk ñan Anij ilo yokwe. Jekar bar roñjake kōn ṃōttan 10, jaba, men in leḷọk ko jet, kọkuṇaṇa ko. Ñe jej yokwe Anij, ewōr yokwe Anij, im ewōr yokwe ilo būruod, jeban kōjool juon men ñan jerbal eo an Irooj. Ettā būruod, im jej yokwe Anij kōn men ko otemjej ilo kōj. Ejjab yokwe wōt ilo ad kwaḷọk naan ba, Irooj ij yokwe eok. Kwōn jouj im kōjeraaṃṃan eō. Ikōṇaan bwe kwōn āindein. Ak jej jab yokwe kōn aolepen būruod. Bwe jej jab leḷọk men ko otemjej ilo maroñ ko ad. Ak jej dāpiji. Ak Anij ej kōmaroñ kōj kōn aolep men otemjej, enaaj letok maroñ ñan kōj. Ej kōjeraaṃṃan kōj bwe jen leḷọk jeraaṃṃan ñan jerbal eo an. Im ekōjkan bwe jen maroñ in jet ri-tōl ro reṃṃan ilo eklejia an Anij, jej aikuj ettā im yokwe Anij eḷaptata kōn aolepen būruod. Ilo 1 Korint, 13 jebta. Eḷap an juon eoon ko raḷap aer aiboojoj im eṃṃan. Paul ej lukkuun kaalikkar ñan ri-jar ilo Epesōs, ilo Korint. Korint 13. 1 Korint 13 jebta. Eṃṃan jen bar kōnono ippān doon. Eoon kein relukkuun kilōk. 13 jebta, aolepen eoon kaṇe 13 eoon ke? 13. Im jaar lo jen kōnono ippān doon ṃōk kiiō, ṃōjja, meñe imaroñ kōnono kajin ko an armej im barāinwōt an enjeḷ ro, ak ejjeḷọk yokwe ippa, aō kōnono āinwōt ettōñtōñin peḷ ak eddebōkbōk in aje. Meñe eṃōj kōmaroñ eō bwe in kōnnaan mālōtlōt kōn men ko rettino otemjej, meñe joñan tōmak eo ippa imaroñ kōṃakūt toḷ ko. Yokwe ejjab ebbanban, ejjab kōmmejāje, ejjab juwa. Yokwe ejjab kōṃṃan men ko rejekkar, ejjab illu, yokwe ejjab paḷ in bōro, yokwe ejjab ṃōṇōṇō kake jerọwiwi, ak ej ṃōṇōṇō kake ṃool. Yokwe ejaje ebbeer, eban jako an tōmak, im an kōjatdikdik, im an kijenmej. Yokwe ej pād ñan indeeo, ewōr naan in kōnnaan ak naan rot. Ewōr men in letok kōn kōnono ilo lo ko ak renaaj jeṃḷọk. Ewōr jeḷāḷọkjeṇ ak enaaj jako. Bwe jeḷāḷọkjeṇ ko ad im kōnnaan ko ad rej jimattan wōt. Bōtaab ñe ej itok men eo eiio im weeppān, men eo jimattan enaaj ḷotḷọk. Ke iar ajri, kōnono ko aō, jeḷā ko aō, im ḷōmṇak ko aō, raar āinwōt an ajri. Ak kiiō ke irūtto, eṃōj aō joḷọk wāween ko an ajri. Āinwōt men eo ij loe kiiō, eñin āinwōt aō ilo kilaaj etinaad. Ak tokālik jenaaj lukkuun lo ilo alikkar, kiiō jejeḷā wōt jimattan, Ak tokālik jenaaj lukkuun. Innām men kein jilu. Tōmak, kōjatdikdik, im iọkwe, im eo eḷaptata iaer ej iọkwe. Juon ri tōl eo eṃṃan ilo eklejia an Anij, aikuj iọkwe. Ioon jilu wōt men ko Anij ej ba iọkwe, tōmak, kab kōjatdikdik. Im men eo eḷaptata iaer ej iọkwe. Ñe ejjeḷọk iọkwe, ejjeḷọk kōjatdikdik. Ñe ejjeḷọk iọkwe, ejjeḷọk tōmak. Iọkwe ej letok tōmak, ej letok kōjatdikdik. Im ej ba iọkwe eḷap an aorōk. Bwe ñe ejako iọkwe, jenaaj kōnono bajjek waan. Āinwōt ettōñtōñ in peeḷ, eddibukbuk in aje. Bwijin bwijin kain nana ejjeḷọk tokjāer. Kōnke ejjeḷọk iọkwe. Ñe ewōr iọkwe, aolep kōnono ko ad, kab jeḷā ko ad, im men otemjej ilo kōd renaaj ṃool im eṃṃan. Iọkwe ejjab ebbanban. Jeban lo juon im lo men eṇ ej kōṃṃane ba, kijañ ej bar kabbwil kōn men eṇ. Jeban. Jenaaj nōbar e. Ba, o, ejjeḷọk ṃōṃan in, kijañ ejjeḷọk kōṃṃane men eṇ. Ak kwōlo ebbanban, ej āinwōt lōb in armej, eboor kōn likakrak. Enana. Āindein ebbanban, Anij ejjab kōṇaan. Iọkwe ejjab juunṃaad. Meḷeḷein juunṃaad, itok wōt bwe jen kwaḷọk ad kōṇaan lej ñan armej. Juunṃaad er. Kōṇaan er. Kōrrate er. Kūtōtōk er. Jej juunṃaad er. Iọkwe ejjab jua. Kwō ejjeḷọk unin bwe jen deñdeñ er, ajej kōnke ejjeḷọk iọkwe. Ak ñe ewōr iọkwe, kwōnaaj etal wōt im ba, sister, brother. Leḷọk ilo jouj. Kōnke eḷap iọkwe ilo kōj. Iọkwe ejjab ṃōṇōṇō kake jerọwiwi. Iọkwe ejjab kōjdat. Eḷap an iọkwe. Aorōk in iọkwe eñin. Eḷap an aorōk. Ñe ejjeḷọk iọkwe, jeban āinwōt ri tōl eo eṃṃan ilo eklejia an Anij. Iọkwe. Juon ri tōl eo eṃṃan, elōñ būruon ettā, elōñ iọkwe ilo mour eo an. Kein kajilu iọkwe, tōmak, aikuj pād ilo mour ko ad kōj ri tōl. Tōmak. Jeban katak in armej innām ḷak ṃōk jetōmak kōj ri tōl. O kwōn koṃwin tōmak bwe Anij enaaj āindein im ḷak ṃōk jejjab kōṃṃane men eṇ. Tōmak, ejjeḷọk tōmak, armej reban kabuñbūruon Anij. Aikuj tōmak ke ewōr Anij. Ñe ewōr Anij, enaaj kōṃṃan men otemjej ko jej tōmaki. Eñin men eo ej kwaḷọk kōṇaan eo an Anij ñan kōj. Im kwaḷọk kōṇaan ko ad Anij, ñan kōj ñan Anij. Im Anij ej kōṃṃani kōṇaan ko ad kōn tōmak eo ad. Ñe jej tōmak, aolep men jenaaj kajjitōk ippān Irooj ilo tōmak, kōn juon bōro ettā, kōn juon mour in iọkwe. Ñe jenaaj tōmak im kajjitōk juon men, Jisōs enaaj letok. Ejjeḷọk men en Jisōs eban jab letok. Enaaj baj letok wōt bwe ededeḷọk an kalliṃur. Koṃwin kajjitōk aolep jabdewōt men ilo eta, im inaaj lewōj ñan koṃ. Jabdewōt men. Ñe koṃij tōmak. Kajjitōk ilo tōmak. Bok in Hibru 11, 1 ñan 6 eoon. Hibru 14 ñan 26 eoon, ebwe an itok eoon kein, jen bōki im kōnono ippān doon. Bok in Hibru 11, 1 ñan 6, joḷọk bōd. 11, 1 ñan 6. Ñe eṃōj ad lo, jen ba hallelujah. Ekwe jen kōnono kiiō, Messiah, eñin tōmak, bwe jej lukkuun lōke men ko jej kōjatdikdik kaki, im dim būruod kōn men ko jej jab maroñ in loi, bōjrak jeṇe. Jej jab bar Kōttar jidik, kōttar jidik. Eñin tōmak. Wāween tōmak eñin. Bwe jej lukkuun, lukkuun lōke men ko jej jab lo, jej jañin lo juon men, jen tōmak. Lukkuun tōmak bwe ilju in naaj bōk juon wawa ilo ṃweo wūnin ej jerbal ie. Ñe āindein ad tōmak, ñe jej tōmak, enaaj wōr tōprak. Ak ñe jej jab tōmak, ejjeḷọk tōprak. Jej lukkuun lōke men ko jej limburoor kaki, im kōjatdikdik kaki, im limburoor kōn men ko jej jab maroñ in loi. Ewōnṃaanḷọk wōt, kōn an armej ro ṃokta kar tōmak, ebuñbūruon an Anij ippāer. Kōn tōmak ejeḷā bwe naan in Anij eṃōj kōṃanṃan lañ im laḷ. Innām men ko jej loi, eṃōj kōṃṃani jān men ko jej jab loi. Tōmak an Ebel, ear kōmaroñe bwe en aje ñan Anij men in katok eo eṃṃanḷọk jān men in katok eo an Kein. Kōn tōmak, Anij ear kweeppān āinwōt juon armej ewānōk. Bwe Anij make ear kweeppān men in nōknōk eo. Kōn an tōmak, Ebel ear kōnono wōt im tōmak eo an Inōk, ear dāpije jān mej, innām eṃōj bōklōñḷọk ñan Anij, im ejjeḷọk eṇ ear maroñ loe. Kōnke Anij ear bōklōñḷọke, jeje ko rej ba bwe ṃokta jān an bōklōñḷọk Inōk, ear kabuñbūruon. Ejjeḷọk eṇ emaroñ kabuñbūruon Anij ñe ejjeḷọk tōmak. An Anij kōn tōmak ewōr Anij, im bwe Anij eo ej leḷọk jinōkjeej ñan ro rej kappukot e. Tōmak. Unin an Anij kar bōk Inōk ke ejjab mej, bwe en ilo iien eo ear jab mej. Kōnke ear tōmak. Jej tōmak bwe jeban mej, ak jenaaj wanlōñḷọk ippān Jisōs ñe jej tōmak. Jemaroñ jab mej, ak jewanlōñḷọk ñan lañ. Kōn tōmak. Ñe jej tōmak Anij, im Anij epeḷọk kōj bwe jen jab mej, jeban mej. Āinwōt Inōk, ear tōmak Anij. Im ebwe ear kabuñbūruon Anij. Im Anij ear bar buñbūruon ippān. Ñe jej kabuñbūruon Anij kōn tōmak, Anij ej buñbūruon ippān im letok men ko ekōṇaan kōjeraaṃṃan kōj kaki im jej kōṇaan. Jemes 1 jebta, 2 ñan 8 eoon, kab 2 jebta, 14 ñan 26. Jemes 1 jebta, 2 ñan 8 eoon, im ḷak ṃōj, 2 jebta, 17 ñan 26. Jen kōnono ṃokta Jemes 1 jebta. Ñe eṃōj ad loe, jen kōnono kiiō. Tōmak. Ñe ejjeḷọk tōmak, ejjeḷọk jabdewōt men in jenaaj bōk jān Anij. Jenaaj bajjek etetal ak jeban bōk jabdewōt. Kōnke ejjeḷọk tōmak. Tōmak ej kabuñbūruon Anij. Kein keemān ej ba, juon ri tōl eo eṃṃan ilo eklejia an Irooj, eaikuj mālōtlōt kab jeḷāḷọkjeṇ. Mālōtlōt. Ñe jej jet ri tōl reṃṃan, jej aikuj mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ. Kadkadin mālōtlōt eo erreo, ej alikkar ilo 1 Korint. 12 jebta, kab 7 kab 8 eoon, jen kōpeḷḷọke. 1 Korint, mālōtlōt kab jeḷāḷọkjeṇ eo erreo, ej ḷọk in. Ilo 1 Korint 13 jebta. 3 jebta, ilo bok in 1 Korint 15 ñan 18 eoon. Im jaar lo, jemaroñ bar jouj im kōnono ippān doon, jen kōnono kiiō, eḷaññe jerbal an jabdewōt armej enaaj bwil jerbal eo, joḷọk bōd, 3 jebta, 15 eoon ñan 18 eoon. Ilo 3 jebta. 15 ñan 18. Eo jen kōnono ippān doon ṃōk kiiō, mejje ia, ak eḷaññe jerbal an jabdewōt armej enaaj bwil, jerbal an enaaj jako jāne. Ak enaaj lọmọọren armej eo, āinwōt ñe kar kōpeḷḷọk im. Koṃ kanooj jeḷā bwe koṃ tempel an Anij, im Jetōb an Anij ej pād ilo koṃ. Kōn men in, eḷaññe jabdewōt armej ej kọkkure tempel an Anij, Anij enaaj kọkkure e. Bwe tempel an Anij ekwōjarjar, im koṃ tempel an Anij. Ejjeḷọk eṇ en ṃoṇe e make, eḷaññe ewōr jabdewōt iaami ej tōmḷọk mālōtlōt ilo wāween ko an laḷ in, en erom juon ri bwebwe bwe en lukkuun mālōtlōt. Bōjrak jeṇe. Eḷaññe juon armej ej lukkuun meḷọkḷọk bwe emālōtlōt ilo laḷ in, en erom ri bwebwe. Meḷeḷein en joḷọk mālōtlōt an laḷ in im erom ri mālōtlōt an Anij. Im enaaj juon mālōtlōt eo ejiṃwe im eṃṃan, erreo. Men in letok in an Jetōb. O joḷọk bōd. Ebōd eoon eo jen kōnono Jemes ṃokta. Eo, eṃōj bok in Jemes. 1 Korint, ewōr juon eo, ejiṃwe eoon eo jaar kōnono ṇe. Paul eḷap an tōl kōj ilo eoon kaṇe. Enana bwe elukkuun tōpmeja. Jeḷā kadedeḷọk jerbal ko im bar men ko jet. Jeḷā kadedeḷọk. Juon ri tōl eo eṃṃan ilo eklejia eo an Anij, ejeḷā kadedeḷọk jerbal. Amen. Kwōjeḷā juon eo ejajeḷọk jān ilo jerbal eo an Anij āinwōt juon ri tōl, ejaje kadedeḷọk jerbal. Im kōj ri tōl jej aikuj jeḷā kadedeḷọk jerbal ko ad. Ñe jenaaj lale ilo Korint 8 jebta kab 6 ñan 14 eoon. 1 Korint 8, im jen kōnono ippān doon. 1 Korint 8, 6 ñan 14. 6 ñan 14. Ñe eṃōj ad loe, 8, 6 ñan 14, ekwe jen kōnono ṃōk ippān doon kiiō, mejje ia, ak ippād, ewōr juon wōt Anij, Jemed, eo ej ri kōṃanṃan men otemjej, eo jej mour ñan e, barāinwōt ewōr juon wōt Irooj, Jisōs Kraist, kōn e eṃōj kōṃṃan men otemjej, im jej mour kōn e. Bōtaab ejjab aolep armej rejeḷā ṃool in. Jet armej kōn aer imminene kōn ekjab ko ñan rainin, ñe rej ṃañe ṃañe ko rot in, rej watōk ṃañe in. Bōklōkōt ko aer reṃōjṇọ, im rej ḷōmṇak ṃañe kein rej ir. Ijoke ṃañe eban kōḷọk Anij. Eḷaññe jejjab ṃañe, jejjab maroñ ḷọk ad mour. Tōl, tōmak ñan jerọwiwi. Bwe Bwe eḷaññe juon armej eo bōk likūt eo an eṃōjṇọ ilo men in, en lo eok bwe kwe eo ri jeḷāḷọkjeṇ. Ke kwōj ṃōñā ilo ṃweo iṃō kabuñ eo Anij, ejjab ta? Men in eban men ko eṃōj aji ñan ekjab ko ke? Innām ilo wāween in kwōj jerọwiwi ṇae Kraist kōn aṃ ṇae ro jeiṃ im jatūṃ ilo aṃ kajjioñ bōk likūt ko aer reṃōjṇọ. Eḷaññe ṃōñā ej kōwānōk juon armej, a make ijāmin bar ṃōñā ñan jorrāān. Jeḷāḷọkjeṇ eo emālōtlōt. Jeban tōlḷọk jet armej ñan jorrāān. Jenaaj kōjparok er, kautiej er. Jeḷāḷọkjeṇ eo emālōtlōt im ejiṃwe, ekkar, karkar in mālōtlōt. Jabōn Kōnnaan eo jaar kōnono kake, jabōn kōnnaan ko an Paul. Ñe jenaaj kajjitōk jān armej ro jet im jitōñ jerọwiwi ko jet jej bōki men kein otemjej kōn kōmālōtlōt, mālōtlōt eo eweeppān eban ṇa oṇāān kōn jenaaj kōṃṃane men eo eṃṃan. Ilo juon bwebwenato an ri etto, kab jeḷā kadikdikḷọk jerbal ko im men ko jet, jeḷā kadikdikḷọk jerbal eo. Juon ri tōl eo eṃṃan ilo eklejia an Anij, eaikuj jeḷā kadikdikḷọk jerbal ko im bar men ko jet. Im ri etto ren, ewōr juon an ri Ṃajeḷ kakadede. Ej ba, kadikdikḷọk bwe en dede. Edede. Ak kadikdikḷọk bwe en dede. Aolep men jenaaj kadikdikḷọk. Im ilo ṃwiin, ewōr juon likjab an rikaki eo kab tikōn eo. Iuṃwin 2 wiik, 3 wiik remootḷọk. En kadikdikḷọk jañin. Ruo allōñ. Eṃōj kiiō kōmro jukweḷọk ke kōmro naaj kadikdikḷọk ilo wiik kaṇe rej itok. Bwe en dede. Ñe inaaj ruo roñ ba kadikdikḷọk bwe en dede, kwōn ba edede. Kadikdikḷọk bwe en dede. Edede. Leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Juon ri tōl eo eṃṃan, aikuj ettā būruon, aikuj yokwe, aikuj tōmak, aikuj kadikdikḷọk jerbal eo, men ko jet. Ej juon ri tōl eo eṃṃan ilo eklejia an Anij. Leḷọk kabbokbok ñan armej ṇe redikdikḷọk. Eṃōj kiiō ij tōmak ke tikōn enaaj lukkuun kate. Bar ña inaaj kate bwe kōmro likjab ilo kalliṃur eo amro. Etto tok iar ba, Irooj kwōn joḷọk aō bōd. Ejjab kōn ke ij jab iṃakoko, ak kōn ke ejoran ikōṇaan eo aō. Ejabwe. Im ij tōmak bwe wiik in laḷ im wiik eo eo enaaj bwe. Im ñe ebwe, ekwe kōmro naaj kadikdikḷọk jerbal eo amro. Im kōj jenaaj ṃōṇōṇō bwe ededeḷọk. Im ña inaaj bar roro, āliktata im kōjeṃḷọk iien in. Im ḷak bwe tikōn ṇe enaaj kadikdikḷọk. Ak kadikdik bwe en dede. Leḷọk. Amen. Jerbal eo eṃṃan an Irooj. Ij kwaḷọk men in bwe ij jab ṇe amro bōd bwe kōmro jukweḷọk ṃaan mejān. Āinwōt amro kar kalliṃur ñan Anij im kalliṃur ñan keememej im ear jab jejjet. Kiiō kōmro ej ba wiik in kab wiik eo ejejjet. Jenaaj al ippān doon im kōjeṃḷọk iien in kōn 1375. Jeḷā bwe ejjab 375. 347. Kalliṃur. Kalliṃur ko reṃṃan, naan ko rejouj. Lale ṃōk bwebwenato naan in, eḷap an ṃōṃan. Kalliṃur ko reṃṃan, naan ko rejouj. Kalliṃur eo an Anij eḷap an eṃṃan. Ejjeḷọk nana ilo kalliṃur ko an Anij. Ekar kalliṃur ba inaaj pād ippemi. Inaaj kōjparok koṃ. Kalliṃur in eṃṃan kab naan kein an Anij ke, eḷak kwaḷọk ke naan in jouj im naan in iọkwe. Ejjeḷọk likjab ilo kalliṃur. Ej aikuj wōr jejjet ilo kalliṃur. Bwe naan kein an Anij reṃṃan. Kalliṃur ko reṃṃan, naan ko rejouj, raorōkḷọk jān jabdewōt naan eo. Hallelujah. Unin kwōj eṃṃan jeḷọk an pein, ejañ jemen im uwaak joñan. Jen lōñ ñan ṃaan ijo ettōr. Hallelujah. Iọkwe im jouj, iọkwe im jouj an Jisōs alikkar eṃṃan jān jabdewōt iọkwe an armej. Hallelujah. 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 ettōr. Hallelujah. Woo! Leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ko ainikien kōjañjañ kein dān. Nabōj ñan kōj juon jilban anjọ. Hallelujah! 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 Hallelujah. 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 Koṃṃool Anij, koṃṃool. Koṃṃool Anij, koṃṃool. Inaaj kajjitōk ippān rikaki Tien bwe en jouj im kōjeṃḷọk iien in ad wōj ilo ad kōjañjañ in wōnṃaanḷọk wōt ilo juon ainikien eṃōrā pād wōt ilo eñjake in eṃṃan ilo an Jetōb kōṃakūt būruod. Hallelujah. Koṃṃool Anij, koṃṃool. Jej eñjake an Irooj ilo tok kōj. Jaje jete rej juon kōn Jetōb Kwōjarjar. Knows what it moves. I knows what it moves. Hallelujah. Koṃṃool Anij, koṃṃool. Ejjeḷọk kalijekḷọk ilo Anij. Anij ej iọkwe aolep. Kōn men emaroñ ke jutak ippān doon im al kōjeṃḷọk ilo al in im jen jar. Hallelujah. Koṃṃool Anij, koṃṃool. Bar juon ippān doon, ṃōj otemjej. Oh, I know. Hallelujah. Koṃṃool Anij, koṃṃool. I know what Eṃṃan ad ippān doon bar juon ṃōj otemjej. Ekwe jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Anij. Ijo jej pād ie, eṃṃan jen jar. Kōj jen jar, ejjab ña wōt ij kōjeṃḷọke ak eṃṃan jen kōjeṃḷọk kōn juon ainikien aewewe. Kōj jen jar ijo jej pād ie im leḷọk kaṃṃoolol ñan Anij. Ña eo me eto aō bōk jako, ña ij eñjake an Irooj lukkuun bar kōjeraaṃṃan ilo iien in. Āinwōt eṃṃan ñe kōj jen wōnṃaanḷọk wōt im jar ijo jej pād ie. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn jeṃḷọk in iien in Anij. Koṃṃool kōnke kōmij eñjake aṃ lotok bar juon alen ilo ejjeḷọk kalijekḷọk Anij. Irooj, koṃṃool kōn naan ko aṃ reṃṃan, rejouj. Aolep iien rej kakeememej kōm Anij kōn ṃool eo ilo naan ko aṃ. Bwe kōm jeḷā ke ñe ejjab naan ko aṃ Anij, innām kōm ban jeḷā ṃool eo ilo kōm Anij. Koṃṃool kōn rikaki rein jinem jemām. Tikōn rein Anij ilo eklejia in eṃṃan Anij jouj. Koṃṃool kōn armej rein aṃ. Kōmij eñjake juon iọkwe jān būruon elōñ armej ilowaan ṃwiin. Ilo aer kwaḷọk ainikier im kaṃṃoolol eok Anij kōn naan ko aṃ reṃool. Bwe ñe en kar jab appreciate ilo būrueir Anij, jeḷā ke eban kar āindein ilo jọteen in rainin Anij. Koṃṃool kōn naan ko aṃ reṃool. Koṃṃool kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ ej lotok kōm ilo iien in. Im ṃokta jān am jepḷaak jān ijin Irooj, kōm kōṇaan kwaḷọk am kautiej eok im kaṃṃoolol eok. Kōmij jab kōṇaan eḷḷọk jān kwe Anij. Kōmij jab kōṇaan kōjepḷọk iien in im jepḷaak jān ijin Anij. Kōm kōṇaan bōjrak ijin im kwaḷọk am kile eok āinwōt juon Anij. Ñe ekar jab kwe Anij, innām eban kar kōm jeañ ilo iien in. Koṃṃool kōn ke Anij kwōj jab meḷọkḷọk kōm. Kwōj pād wōt im juon Anij eo eṃool ilo kalliṃur ko an. Iọkwe eo aṃ ejjeḷọk jeṃḷọkin, iọkwe eo aṃ eṃwilaḷ. Ej juon iọkwe eo eliok tūtbok. Meñe ta elōñ men ko rej kōmij ioon ilo mour in ke kōm naaj kalimjek kōn iọkwe eo aṃ Anij, ej juon example in iọkwe eo ri-pālle rej ba unconditional love. Bwe ñe ear jab kōn iọkwe eo aṃ Anij, innām kōm ban kar kobatok ippān doon ilo jọteen in im roñjake ainikien am kōnono ñan kōm jeañ ilo naan ko aṃ rekwōjarjar ilo karijeraṃ. Irooj, kōmij kautiej eok im kaṃṃoolol eok kōn naan kein aṃ reṃṃool im aṃ kōnono ñan kōm im kaatin kōm eḷaptata ñan aṃ bar ḷakaj kōm jān ijo kōmij pād ie laḷtata im kwōj bar ḷapāt kōm Irooj bwe kōmin maroñ in tōpar ijin kōmij eñjake juon eñjake eo eṃṃan. Ijeḷā ke ñe en kar jab eṃṃan kōm ban kar dānnin kōm jaḷaḷ. Ak Anij, kōn dānnin kōm jaḷaḷ kein ej kaalikkar juon būruon ṃuri kaṃṃoolol ñan eok Anij kōn jouj kein aṃ reḷḷap. Koṃṃool kōn naan ko aṃ reṃool aolep iien kwōj kōnono ñan kōm ilo aṃ katakin kōm, ilo aṃ ḷañaj kōm, ilo aṃ kōpeḷḷọk ḷōmṇak ko am bwe kōmin lo ṃool eo ilo Kraist kōn karōk ko aṃ reṃṃan, kōn Nejiṃ eo eaorōk kwaar karōke bwe ilo raan ko āliktata kwōnaaj jutak aṃ Jetōb Kwōjarjar ioon eklejia eo aṃ. Koṃṃool bwe eñin karōk eo aṃ jān jinoin im karōk eo aṃ enaaj pād ñan indeeo āinwōt aṃ kar karōke. Koṃṃool kōn Nejiṃ eo eaorōk eo kwaar kōṃṃan bwe en kōṃṃan iaḷ ñan kōm, kōm maroñ in eñjake ilo ālikin raelepen rainin ak jọteen in rainin. Irooj, ṃokta wōt jān am jepḷaak jān ijin, Irooj, bar juon alen kōmij kaṃṃoolol eok kōn iien in eṃṃan im aṃ bar kakutok kōm bwe kōmin eñjake juon eñjake eṃṃan. Jeḷā ke ejabwe naan ko am Anij, ak jouj eo aṃ eḷap. Ekabwe aolep būruon elōñ armej ro rej confuse. Hallelujah, hallelujah. Complicated ilo ḷōmṇak ko aer rainin. Im jab meḷeḷe ta eo kōmij mour kake rainin. Koṃṃool kōn naan ko aṃ kwōj kōnono ñan kōm jeañ ilo iien in. Ṃokta wōt jān am jepḷaak jān ijin, Irooj, bar juon alen kōm kōṇaan ba koṃṃool Anij kōn iọkwe eo aṃ ñan kōm. Iọkwe eo aṃ ejjeḷọk āinwōt. Aolep iien kwōj introduce, kwōj kwaḷọk ñan kōm ilo aṃ kaalikkar ñan kōm ilo naan ko aṃ rekwōjarjar. Hallelujah, hallelujah. Koṃṃool kōn rikaki Roel im kōrā rikaki Tare im rikaki Tare. Aolep iien rej bōk aer iien ñan kōm bwe kōmin barāinwōt riit ippān doon, lōñōri ippān doon, bwe kōmin jeḷā im meḷeḷe kōn juon būruon iọkwe. Jeḷā ke ñe ear ejjeḷọk iọkwe ilo būrueir, reban kar bōk aer iien, Irooj, im katakin kōm naan ko aṃ rekwōjarjar. Kōjeraaṃṃan erro Anij. Erekeḷọk tōrerein ko aerro. Kōṃṃan bwe ren jab būroṃōj, ak kwōn lukkuun kōjeraaṃṃan er ilo ṃool. Hallelujah. Kōjeraaṃṃan aolep tikōn rein an rikaki rein. Hallelujah. Koṃṃool kōn tikōn Darren emān. Koṃṃool kōn tikōn Pila emān. Koṃṃool kōn tikōn Mike emān. Im aolep rein rej lale department in kajjojo. Eḷap aṃ jeraaṃṃan kōn jet ri tōl ro kwōj kōjeraaṃṃan kōm kake er jet būruon ettā. Eḷap aṃ kōjeraaṃṃan kōm kake. Koṃṃool kōn kōrā rein jinem ilo eklejia in. Eḷaptata kōmro ro kōm naaj jutak likin jerbal in aṃ kate kōm jọteen aṃ maroñ. Kōjeraaṃṃan kōm jeañ ilo am jepḷaak jān in. Āinwōt an kapilōñ ettoḷọk jān rear āindein, kwōnaaj kōttoḷọk aolep men in jerata, aolep men in jorrāān. Bwe am jepḷaak jān ijin kwōnaaj kōjeraaṃṃan kōm. Kwōj ba ilo naan ko aṃ kwōnaaj kōjepḷaak kōm. Kwōnaaj kōjeraaṃṃan am jepḷaak im am deḷọñtok. Im āindein am jepḷaak jān ijin, Irooj, kwōnaaj barāinwōt kōjeraaṃṃan kōm im kōjepḷaak kōm ilo aenōṃṃan eo aṃ. Kalliṃur ko aṃ reṃṃan likjab, kwōj ba kwōnaaj kōjeraaṃṃan kōm. Kōn men in kōmij claim e aolep men in kōjeraaṃṃan ko aṃ. Am ilọk jān ijin Anij kwōnaaj kōjeraaṃṃan kōm. Ilo etan etan Jisōs Anij āindein kōmij jar im kaṃṃoolol eok. Bar juon alen Irooj kōmij jar kwōn karreoik kōm jān aolep likjab im jaḷ ilo ijin. Hallelujah, āindein ij jar ilo etan Jisōs eṃōj. Koṃṃool wōt Anij. Amen. Leḷọk bwijin bwijin kabbokbok, hallelujah. Jenaaj bar leḷọk iien in ñan tikōn rein ñe ewōr jabdewōt, tikōn rein jet, ñe ewōr jabdewōt jān būrueir.